Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona 12 apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza, i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania: nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście: bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza Ewangelia bardzo pięknie mówi nam o zadaniu, które każdy z nas ma podejmować, i pięknie wpisuje się w pewien cykl tych wydarzeń, które w ostatnim czasie się działy. Przeżywaliśmy uroczystość zesłania Ducha Świętego, przeżywaliśmy uroczystość Bożego Ciała, a więc to wszystko, co najważniejsze w naszej wierze. I dzisiaj Chrystus zaprasza nas po przeżyciu tych wszystkich pięknych wydarzeń, uroczystości Najświętszego Serca Pana Jezusa, Niepokalanego Serca Maryi, Bożego Ciała, zesłania Ducha Świętego, do tego, abyśmy szli, abyśmy byli apostołami. Chrystus posyła swoich apostołów, udziela im mocy swego Ducha, udziela im władzy nad złymi duchami, udziela im władzy uzdrawiania i wysyła ich, prosi ich, aby szli i głosili dobrą nowinę. Najczęściej Ewangelia ta, kiedy ją słyszymy, czy kiedy mówimy o niej Słowo Boże, mówimy w kontekście kapłańskim. Apostołów utożsamiamy z księżmi, z biskupami, z kościołem tak zwanym hierarchicznym. Niemniej jednak myślę, że to troszeczkę ograniczone tłumaczenie, bo przecież apostołowie owszem byli pierwszymi księżmi, pierwszymi biskupami, pierwszym zalążkiem kościoła hierarchicznego. Niemniej jednak sam Pan Jezus wskazuje na to, że każdy z nas jest powołany do tego, aby być apostołem. Każdemu z nas jest udzielona moc Ducha Świętego, oczywiście każdemu zgodnie z jego powołaniem. Temu, który jest kapłanem, jest udzielona łaska Ducha Świętego, aby wypełniał charyzmat kapłański. Temu, kto jest matką, aby wypełniać charyzmat matki, czy ojca, czy dziadka, czy babci, czy bycia lekarzem, czy bycia jakimkolwiek innym pracownikiem. Każdy z nas otrzymuje łaskę Ducha Świętego zgodną ze swoim powołaniem. I każdy z nas otrzymuje łaskę Ducha Świętego po to, abyśmy nie tylko dobrze wypełniali to swoje powołanie, ale abyśmy byli w tym powołaniu przede wszystkim apostołami. Bo my nie tylko mamy dobrze wypełnić swoją misję, taką jaką Pan Bóg nam dał, ale mamy ją wypełniać w taki sposób, aby być świadkami Jezusa Chrystusa, aby być tymi, którzy będą głosić prawdę o tym, że Jezus zmartwychwstał, że jest Panem i Zbawicielem całej ziemi, że tylko w Nim jest nasze zbawienie. To wszystko, co opisuje nam dzisiejsza Ewangelia i w ogóle Słowo Boże w tym ostatnim czasie, właśnie tych wielkich dzieł, które się dokonywały, to właśnie przypomnienie, że każdy z nas ma w tym swój udział. Każdy z nas jest w jakiś sposób powołany i można powiedzieć, że przecież przez większość z nas Pan Bóg nie dokonuje żadnych wielkich rzeczy, oczywiście wielkich w cudzysłowie.
bo przecież w większości nie uzdrawiamy, nie wskrzeszamy, nie leczymy z chorób. Ale to też nie do końca prawda. Bo niejednokrotnie, kiedy wychodzimy do drugiego człowieka ze słowem pełnym miłości, ze słowem pełnym pocieszenia, to uzdrawiamy, to wskrzeszamy tego człowieka, może nie ze śmierci do życia, ale z takiej duchowej śmierci do życia. Uzdrawiamy jego chore serce, kiedy brakuje mu miłości i my się tą miłością dzielimy. Uzdrawiamy jego serce, kiedy jest przytłoczone, kiedy jest dotknięte jakimiś wydarzeniami, kiedy przynosimy mu pocieszenie, umocnienie, kiedy jesteśmy dla niego wsparciem. Możemy wypełniać te wszystkie misje, te wszystkie wielkie rzeczy w taki sposób, który może na pierwszy rzut oka nie wydaje się wcale wielki, ale jest nie mniej ważne. Bo cuda, które dzieją się oczywiście pośród nas, te wielkie i te efektowne, to nie jedyne cuda, które się dzieją. Kiedy jedno małżeństwo, kiedy jeden z małżonków do drugiego mówi kocham cię, to też jest cud. Kiedy z tej miłości rodzi się nowe życie, to jest jeden z najpiękniejszych cudów, jaki jest na ziemi. Kiedy uczestniczymy we wspólnocie w Eucharystii i razem modlimy się pełni jedności, miłości i pokoju, składamy najświętszą ofiarę, to również doświadczamy cudów. A więc każdy z nas może być apostołem Jezusa Chrystusa. Każdy z nas może wypełniać te misje, o których dzisiaj mówi Ewangelia. Każdy z nas na swój sposób, bo każdy z nas wypełnia inne powołanie. Prawda jest taka, że najważniejszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to pozwolić, aby Duch Święty w nas działał tak, jak tego potrzeba. Abyśmy nie wymyślali tego, co Duch Święty powinien zrobić, co Bóg powinien przez nas zdziałać, jak chcielibyśmy, aby przez nas działał, jakich cudów chcielibyśmy, aby dokonywał. Ale po prostu dać Mu pełną wolność. Bo tylko w tej pełnej wolności Duch Święty rzeczywiście będzie mógł działać. Rzeczywiście będzie mógł dokonać tego, czego potrzeba, aby dokonać. Bo nie zawsze jest potrzebny wielki cud. Czasami bardziej potrzebny i ważniejszy jest ten mały, cichy i niepozorny cud. I życzę, kochani, aby właśnie tak było w waszym życiu, abyście potrafili dać pełną wolność Duchowi Świętemu, abyście byli apostołami Jezusa Chrystusa, abyście wypełniali misję kapłańską, prorocką, abyście razem sprawiali, że Duch Święty będzie dokonywał cudów i tych malutkich, i tych wielkich. Amen.